il y a des hommes qui veulent marcher plus loin que les autres. Et puis, il y a Icare, celui qui a voulu voler. Fils de Dédale, le plus grand inventeur de la Grèce antique, Icare a grandi au milieu des plans, des outils, des idées. Mais plus que tout, il rêvait d'un monde sans murs, sans chaînes, un monde où l'on peut s'envoler. Avec son père, Icare vivait à Knossos, en Crète. Le roi Minos y régnait, puissant et cruel. Dédale avait construit pour lui un labyrinthe, si complexe que personne ne pouvait en sortir. Mais Minos craignait que le secret de ce lieu ne soit révélé. Alors il enferma Dédale et son fils dans une tour, au-dessus de la mer. Les jours passaient, les vagues se fracassaient contre les rochers, et Icare regardait le ciel encore et encore. Un matin, Dédale lui dit : « Mon fils, nous allons fuir, pas par la terre, pas par la mer, mais par le ciel. » Avec des plumes et de la cire, il fabriqua 2 paires d'ailes. Puis il les attacha sur leurs épaules, délicatement. Avant de s'envoler, Dédale avertit : « Icare, souviens-toi, ne vole pas trop haut, le soleil ferait fondre la cire. Ne vole pas trop bas, la mer alourdirait tes ailes. Trouve la voie du milieu. » Icare acquiesça. Mais dans ses yeux brillait déjà une autre promesse, celle du ciel infini. Ils s'élancèrent. D'abord le vertige, puis la légèreté. Le vent dans les cheveux, la mer minuscule sous leurs pieds. Icare riait, il tournoyait dans la lumière. Pour la première fois, il ne voyait plus son père, ni la tour, ni la crête, seulement le soleil, immense, éclatant. Alors il monta, encore, et encore, mais la chaleur devint brûlante. La cire se ramollit, les plumes s'éparpillèrent. Icare battit des bras et tomba. Sa voix se perdit dans le vent, et la mer l'accueillit dans un silence d'or. Dédale, du haut des airs, le vit disparaître. Et dans son cri se mêlèrent la douleur et la fierté. Car Icare n'avait pas désobéi par orgueil, mais par désir absolu de liberté. Depuis ce jour, la mer porte son nom, la mer d'Icare, et son mythe traverse le temps, comme un avertissement, ou peut-être comme une prière. Il faut parfois brûler ses ailes, pour savoir jusqu'où va la lumière.